Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, supaya semakin semangat. Halo, assalamualaikum. Yuk mukbang sayur oseng papaya sama daging kambing. Alhamdulillah, sangat bersyukur bisa menikmati daging kambing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bener mantap. Dan nasinya nasi jagung sama nasi putih saya campur ya, karena punya nasi putih sedikit dan punya ombak kering atau nasi jagung kering. Alhamdulillah mantul sayur atasnya. Benar-benar nikmat ada tandingnya. Dan ini ada balung mudanya, kira-kira keras nggak ya? Kita coba. Masih bisa dimakan balung mudanya. Mantul. Alhamdulillah sangat mantap. Nikmat. Karena lapar. Saya nggak ada sayurnya atau kelupaan, tapi ini aja udah enak banget.
Mantap, ini daging kambing dari Indonesia. Tadi aku dikasih temanku. Mantap. Sampai gobes. Matang.